лаьмнашкахь схьакъечу маьлхан зӀанаша хьуьн дитте баххьашкахь серло кхерстайо. Соьналлина тӀедиллинчу тхин тӀадамаша лепадо бес-бесарчу басашца бецан хелагаш. Ехачу буса тийна дижина Ӏиллича санна, набарх долуш го Ӏалам. БӀаьстенан маьлхан доьла иза. Хьанний татоле берчаца даьллачу маргӀалша уггар хьалха хоуьйту бӀаьсте йолуш юйла. Церан дуткъачу нийсачу патарша шах-шахдо, накхашка кхаъ боккхуш санна. Оцу хазачу муьрехь шайн болх дӀаболабо цара. Зезагаш тӀера хӀургулбар. Церан дургална оьшуш сурсат ю иза. БӀаьсте кхоччуш шен бакъоне йирзина хиларна хьокъехь хаамаш лоьру вай Накхармозе а. БӀаьстера аренашкахь болх беш церан тӀехьарчу шина кога тӀехь гуш кегийрийн мижаргаш хуьлу, уьш тускарш ду. Церан бан ма-беззара тидам бича цхьа къайле гучуйолу. Оцу когаш тӀехь гуш долу дургал иза Накхармозе кхача хилар. Тидо ян хиъча, дукха Ӏаламан Ӏаламате денло-кх гонахьа. БӀаьстенан юьххьехь сагалматашна тӀехӀуттуш дерг уггаре а хала денош ду. Оцу хенахь царна даа хӀума кӀеззиг хуьлу. Жимма заза хьалтоьхча, церан вой гӀотта вала а, вола а меттиг а ца бовлуш. И са долу хӀуманаш санна адам а доло къинхьегаман хорше а доьрзий, бӀаьстенан дезалшкахь гӀуллакхаш дан. Нохчийчохь бӀаьсте меллаш ца йогӀу. Ша вай цӀий санна чехкалла сеца а ца луш хуьлу цӀехьаш йохъяларан денош. Вай Ӏуьйре, суьйре, ларечу юкъана хьалакъеттина го гурахь керта дӀабийна сийна хохаш, сармасекхаш. Мел товр дагна хӀинцца бос эцаза долчу лаьтта тӀехь баьццара бӀаьргаш детташ вайга уьш схьахьуьйсуш дайча. Мескетара Сайдулаева Лайла чӀогӀа Ӏехайо шен кертарчу хесо. Жима бен доцчу лаьтта тӀехь дукха хӀума дӀаде хьожу иза, шеран гонна юкъахь хьекъаре са а туьйсуш. Делахь, арахь гӀорийча мукъахьа йогӀу. ТӀаккха гурахь иштта баӀал хӀума а яккхий, семарсекх Ӏутт ахь, хох Ӏутт ахь, йоккхачу гӀорза йоккху ахь. Эццахь хьайн далуш дерг доккху ахь, хӀинца бакъдерг аьлча, арахь белхаш бен хан баш, онда белхаш бан сан могушалла яц. Иштта сайн делаго бешахь доккху ас. ДӀаорцуш, схьаорцуш. Гурахь бийна бу хӀорш, хӀинцца бийна бац. БӀаьстенан юьххьехь валанза висинчун жижиг галдича баккха семарсекх хир бу, далла хох хир бу. Са иштта меттиг охку аса, хӀара бакъдерг аьлча, беш цӀан ца йо ас айса. Меттиг охучу хенахь и гӀа буху аради Ӏаддуьту. И мелла дика хир ду-кх алий. Кхин онда белхаш беш бац, эццахь бежана хӀума а лелош. И котамаш ю. УьстагӀий хӀума а яра, уьш дӀаяьхна. Иштта сайн далуг деш дӀалела-кх. Кегийчара шайн беза белхаш бо. Ас сайн далуш дерг карадо. Делахь, Дала мукъалахь, вай бӀаьстенга хӀинца Дала даьхна, Дала мукъалахь. Эццахь лакхахь цхьа беш ю сан гӀапакх, хьаьжиг, помидор, наьрс. Иштта вайн яалуш йолу хӀума. Эца ца эца, оьцучул гӀоле хир ю-кх бохуш. Иштта и лелайо-кх оха. БӀаьста. Самукъа долу. Делахь долу. Даим чохь Ӏийчий дика а ца хуьлу, араялар а хуьлу суна. ТӀаккха самукъадалар а хуьлу суна. Иштта цхьацца дешаш хан дӀайолу-кх. ХӀорш цӀозамий ду, вай гурахь дӀадийна хӀорш. Сентябрехь, октябрехь. Кхин тӀаьхьа дийчий мега. Валанза висинчун баа цӀозам хир бу. ЧӀогӀа цхьа дика хӀу ду хӀара. Цхьана лулахочо деллера суна. Тохка дуьйна, лурчух дуьйна. ЧӀогӀа дика хӀу ду аьлла, лелош ду-кх ас хӀара. БӀаьсте кхечи, хаза бӀаьсти, шен ца гӀиттош зезагаш. Лаьмнаш, аьрцнаш бецех кхалий, самадоху шовданаш. Олхазарша зевне гӀовттий, аьзнаш Ӏалам декадо, ховхаллица дегнаш хьостий, адамийн яххьаш екхало. Хиш а догӀу сирла тулгӀеш, шайн тогӀи чохь керч еш, ломахь аьгна горга тӀулгаш кондашца текхадеш. Юьртахь бошмийн дезарш Ӏена, урам буьзна адамаш ду. Самукъане аьзнаш дека, бӀаьсте шера туьйра ду. Баьццарчу духаро йолчунна тӀе хазийна исбаьхьчу куьце ерзайой дӀахӀиттайо вайн ярташ. Цхьацца шайн дезаршна юккъе боьлго генара бӀаьрг тоьхча къахьоьгу бахархой а. Де дахдале сатуьйсуш баьхнарш, церан догӀмаш асаре доьрзу дан дезачийн чот лоьруш. Цхьа наггахь верг бен хир вац, бӀаьстехьа аша, вай йогӀу хаза ца хеташ. И ца хетарг а хир ву-кх, къастаран дагалецам карлабаларо дега Ӏийжамаш марсабуьйхург. Ойланаш, гӀенаш, сатийсамаш, мел мох хуьлий хьехча уьш вай синойх. Ӏаьно хьаьвхене лаьттина дералла кӀатӀеш. Жима садекъалур шен аьлла, беш кхада гӀотане веанчохь карийра тхуна Эльгираев Султан. Шела тӀехь яа а хир, сагӀина а лур, са долчу хӀумано юур бохуш, тайп-тайпана стоьмаш Ӏиттина цо жима бен йоцчу шен беша. Муьлххачу хӀуманна ма-эшшаре, доладаран куьг оьшу синтаршна а. Шен-шен бакъонца хьалхе-тӀехье низам лоьруш, уьш леладича, шортта стоьмаш схьало, элира цара Султана. О, бӀаьстан юьххьехьа обрезка еш шиъ тӀаккха иштта и болх бан безаш хуьлу, хӀинца а Дала мукъалахь, хӀо тӀехь вайна хууш кепара болх бийр бу-кх вай. Асар дукха хилча а, хӀума латаяр хӀума дика ца хуьлу. Шен хенахь обрезка а йина хӀума дича, тӀелатаяр хӀума дика хуьлу. ТӀаккха хӀара бӀаьстан юьххьа семарсекх берг, хох берг бен безаш, тӀаккха меттиг кечъян езаш иштта хуьлу. ТӀаккха иштта кхин оцу дора баккхий белхаш бацахь а, и кегамерза белхаш вайна хууш кепара бо-кх вай. Шен хенахь ахь болх баре терра, хӀинца ала дашна, ахь хьуна хӀара обрезка а еш, хӀума дича, хӀо тӀелатадер хӀума дика хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча и асарш дукха хилча, хӀо тӀелатош йолчу хӀуманна ницкъ бо цо. И хуьлуш дӀаса цунна совнах асарш ду-кх хӀорш, хӀара асарш дӀадохуш ца хилча. Бер санна иштта хьажа везаш ву-кх хьуна. Сара бал ду. И меттехь баккхар хуьлуш болу и хьамс бу, и метте тӀехьа хьайба ю, Ӏаж бу. Иштта массо а ма бохург санна ю-кх йийна. ТӀаккха хьайн беша егга хьуна мелла атта ма хуьлу, яккха а яьккхина, кхалла цхьаъ молха тоьхна ма а долуш, цӀена хуьлу. ТӀаккха пайденна а ю и яа. Кегий долчу хенахь, уьш яа а яара, хаза а хилар. Къаьстина бер хенахь, дукха ма еза. Шайн хан яра-кх иза. Иштта. Сом кхин а буьтура аша? Дера. Делахь, цкъа гуш ца долуш, хьалаван тхо дис ца диза, цкъа гуш дойтучул тӀаьхьа, тхуна цунах тоам хилар цхьаъ лийначул тӀаьхьа. И цунна кхачо хилар, юха беш довла ца деза иза а хаьара. Иштта мелла воккхачо аьлча, цо бохург лардан гӀерташ цхьамма даьхкина тхо. Карарчу хено чӀогӀа ачче даьккхина адам. Пеш лато а, йовхо латто а хьуьнах ваха ца веза дечиг да. Юургех хӀуппа бохуш, пешахь цӀераш сел яха а ца еза. Хьалха арсанаш евлла лаьттина хилла хьаннаш, эвлистош, коьллех, жӀаьламех юкъаерго. Цхьана агӀорхьа Ӏалам лардаран жигаралла ю, амма адаман могушаллина къахьоьгуш ца хиларо эшам бахь. Дийно сарралц цхьаъ ца деш хилча, дегӀ лацало. Жималлера эс карладохуш оьшийла дацахь а, Арсаев Ӏумар кертахь дечиг доккху. Кхало бохь, дос хьаладуттуш хӀума а до. Тхо кегий долчу хенахь а, эцу хенахь а массерий кертахь машен ца хилар, тӀаккха юуш хӀумаш ца хилар. Нахера йолчуьнгара ворда, вир ала-кх вай, вир ворда хилар, я терши долчун колхозера терши хилар. Оцу тершций, и терши ворда а яккхий, хьуьнах долхий, хьуьнах дечиг даккхар. Дигарца доккхуш дара, хьалха херш бацара эцу хенахь, и дечиг эццахь даккхар ахь, тӀаккха цӀа дахьар, хӀора денахь дечиг даккха дезаш хилар, хӀунда аьлча буьйсанна чохь цӀе яго езаш хилар, тӀаккха буьйсанна хьуна тоъал дечиг даккхар. И иштта Ӏа дечиг доккхуш, и дӀадалар, бӀаьсте яьлча мангал хилар, мангал хьакха безаш хилар. ТӀаккха цул тӀаьхьа бешаш арахь лелош колхоз аренаш яра, хьайъаш хилар юьйш, тӀаккха уьш лелош асарш дан дезаш хилар. Цкъа а мукъа йиъна яцара, хила а ца хилар-кх, школехь доьшуш хилар, школе дӀадайш хилар, тхан колхозехь лелош, хӀо вайн республикехь дуьххьара, хӀо Нажи-Юьртан районехь, хӀо Асланбек Шариповн колхозехь тонка де долийра, тонкаш лелош бара. Иштта оццул эцу хенахь зударша бина белхаш, цара хьоьгуш долу къа, цара иштта шайн кхобуш даьхни хилар, байнаш хилар, тӀаккха йита езаш хӀуманаш хилар, цӀе лато езаш хилар, кхатӀ болуш хилар, кхатӀахь болх бай цӀа бахар, доьзал яам езаш хилар. Цара тахана и цара хьегна долу къа и дийча, тешар бац, ойла йича, ма хьуьнар долуш хилла уьш. Уьш муха ларуш хилла те аьлла, оццул хеттал хӀума ду-кх Делахь дара. Хала дара эцу хенахь, хала хилар хӀума массо а къахьега деш хилар, делахь къахьегар-м, иза-м стагана пайдехь ду, стаг дуй хьуна болх беш къахьоьгуш хилча, цуьнга могушалла а хуьлу. Иштта лаьтташ ву тхан ойлахь ву, Ӏилма бохуш цхьаъ. 92 шаре ваьлла ву и, хӀо сохьтана болх беш ву и. Цо цхьа де мукъа дац цуьнан. Кхин шайн дохьа ма ца Ӏаш, ара а валий, бай тӀера баьӀаш дӀабоху цо. Кешнаш чуьра води чудаьлла коьллаш дитташ дӀадоху цо, сел етташ цӀандо цо. Иштта и болх беш ву, цкъа а мукъа Ӏаш вац иза. Дала цунна иштта могушалла елла. Иштта и могушалла елла, хӀунда цо и къахьегна стаг ву, къахьегаро стагана цо хӀаллаквеш вац, бакъдерг аьлча, дика могушалла хир ю-кх цуьнан. БӀаьсте неӀ етташ йогӀу вайна, Ӏаьно лацийла ойланаш малхе а йохуш. Хийла шелоно хьулбинчу сатийсамаш шайн маргӀалла хуьйцу кханенкахь долчун сата а лоьхуш. ХӀокху тайпа хаза мур дайша дитинчуьнца боза лаьа, церан оьмар къинхьегамех юьзна хиларна. Бераллехь дуьйна хало бен гина боцчу царех бӀобулу-кх, мало йоцуш, дегӀ дуьйлина баьхначу церан тӀаьхье вай, жима хилла а царех тера хир дац техьа боху ойла кхабарехьа. БӀаьсте Нохчийчохь бес-бесара суьрташца денло. Зевне олхазарийн шабарш хӀаваэхь хеза. Меллачу махо эсала техкайо токхе ялтех юзу аренаш. ТӀамшера олхазарш сихаделлера, и боккха кхаъ нохчийн ярташка дӀакхачо гӀерташ тӀехула а хьийзаш. Ӏаламан хийцалуш кийсакаш хаам бо маьрша дахаре юхадирзина вай олий. Вай дегнашна а, синкхетамна а халчу муьро йина чевнаш ерзо оьшу хаза дерг а, аьхна дерг а. Иштта оьшу вайна, вай дайша йоӀбӀаьрг санна ларйина гулъеш, хазъеш лелийна синмехаллин амалш дӀакхехьа оьздангаллин гурашкахь кхуьу йолу тӀаьхье а. Цул сов къаьстина хене а лестина, шайн тӀаьхьенах дог лазарца гӀайгӀанехь долчу декъана сатедам баккхийнарш а. Вай ницкъ ло-кх кийра буьззина хӀаваэхь хестачу аренийн зезагийн цхьа башха тамехь яьржинчу хьожано, хьогалла йойу чӀуг етташ бухадуьйлучу шовдано, ойла карзах юху сийна куза баржийна хазъелла дӀахӀиттийначу хьаннаша а, лекха кӀайн куйнаш дехкина, бӀе шарашкахь Нохчийчоь ларйинчу лаьмнаша а. Пхенашкахь дедда лела цӀийх боьлла, даг чу тан тарлуш, вешан даймехке болу безам гӀотто-кх хӀокху хаза еанчу бӀаьста.